Nazareti unoxolela unophilisa egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Sesizawuthandaza egameni lenkosi Yesu. Ngicela abantu abangabathola igcwele namhlanje egameni lenkosi Jesu. Inkosi inisikelele nguYehova umenzi wobulungisa. Uma ngabe ungabenzi ubulungisa, uchisenge kuwena awenzi umsebenzi kaThixo, wenza umsebenzi kaSathane. Haleluya. Elasizolamezwethandaza. Baba siyabonga. Siyabonga kakhulu namhlanje. Laba bantwana bakho. Thixo wethu amandla onke. Wena Nkosi oqala izolo. Wena Nkosi ophilisayo. UNkulunkulu. Siyabonga Thixo wethu namhlanje. Sibonga uthando lwakho. Sibonga inceba yakho Thixo wethu. Seliqala iveki mkhulu nawethu. Mkhulu Thixo, mkhulu Nkulunkulu. Wena uxolele izolo uphilisa izifo. Wena amandla. Siyabonga Thixo wethu. Iqala iveki mananjalo. Mananjalo Nkosi, mananjalo. Mananjalo Nkulunkulu, mananjalo. Mananjalo Nkosi, mananjalo. Thatha ufukame nalapho kwesisikolo bengithixo egameni nasegazini lenkosi Yesu waseNazaretha. Baba siyabonga.